Iji inode indike indike dake palenga. Pang dal·a nibo. Igipa tourist spot. Uana Aloo Tila minggipa donga. Ian re·enga. Aloo Tila Guha ine minga. Re·engjanajok. Ia video-rangde July jani video, chinga Sajeksa roramna ua songrina re·engani video-rang. Ian last video ong·no. Sajekni chinga pul·bangjokming. Ramao ia tea garden-ko man·enga. Ia tea garden-ni bimingko minga Ramgarh Tea Estate. Indakoba ramarangko tariengaming ua time-oha July jani iade da·ode namama namja. Ukode chingaban ma·sija. Indakemina dust-rang bang·aming ua time-ode. Manderang bang·a jawarang visit dakna hi·banga ia tea garden-ko. Chingaban chanchijok ino dikdiksa chadengaba ong·no, chingni neng·takaban ong·no, pic-rang ra·no, video-rang tarino, akisa nimuna, salba napangjokming. Jamande chinga bano manderang dongja, uko sandimuna, ino chadengjok. Manderang bang·emuna hi·banga, ia tea garden-ko ninaban. Ei je baksa chobi dinani. Berangko wind jacket khuling. Cha bagan. Cha bagan, cha bagan. Ruat dongama dongja Isoran ha·ia. Dongade dongnan. Japa japa ruat dongana. Cha baganode indaka gitchak gitchak. Amne nang·ni bike-ni tel joringa naki. Na. Kala, nang·ni chosma ki kalo? Kalong bang do. Selfie hobe Ramgarh cha bagane. Bahan to gakna jokni. পাতা একটি করে। এই যেভাবে চা পাতা তুলতে হয়, ঠিক আছে? আপনারা যারা আসবেন এখানে এভাবে চা পাতা তুলবেন। আমার কিন্তু একটাও কি যেন বলে চা পাতা তুলি নাই, এই যে একটা পাতাও নাই না? আমার কাছেও নাই। এই যে এভাবে তুলে, এই যে। বাপ। অনেক সুন্দর। কি খাচ্ছ তুমি আজকে? আজকে খাচ্ছি, এটা কি যেন বলে, চিকেন, কি বললো? চিকেন টিক্কা। কোথায়? সাথে হলো বাটার নান। এটা হলো কাবাব এক্সপ্রেস। কাবাব এক্সপ্রেস। আমাদের খুব ফেনী খিদে কুমিল্লার মাঝামাঝি। মাঝামাঝি, হ্যাঁ, ফেনী কুমিল্লার মাঝামাঝি। চৌদ্দগ্রামের কাছাকাছি। এটা হলো হইছে কেন? দীর্ঘ কয় ঘন্টা জার্নি? কয়টা থেকে বেরোইছি আমরা? 11টা। সাজেক থেকে বেরোইছি 11টায়। 10:30। এখন বাজে কয়টা? এখন বাজে হলো 7টা 58। প্রায় 8.5 ঘন্টা। 8 ঘন্টা জার্নি করার পর এখন মাঝখানে অবশ্য আমরা কি জানি ফলমূল দিয়ে লাঞ্চ করছি আজকে। পাহাড়ি ফলমূল। পাহাড়ি ফলমূল সব। আনারস। আনারস, আম। কেমন চিকেন টিক্কা, কাবাব? ভালো। নান রুটি, বাটার নান। এই রেস্টুরেন্টটা কিন্তু অনেক সুন্দর না? হ্যাঁ। আজকেই ঢুকলাম। ভাগ ভাগ করা আর কি। অনেক রাশ মানুষের। অনেক ভিড়। ভালো না? অনেক ভালো। তুমিও খাও তাড়াতাড়ি, ঠান্ডা হয়ে যাবে। কেমন লাগে? ভালো। আপনারা যদি রাস্তায় আসেন, তাহলে ট্রাই করে দেখতে পারেন। অনেক মজা। Ar mokra jok pore. Ar ki niso pore? Orange juice. কেমন? ভালোই। আর এটা? এটা তো লাচ্ছি। লাচ্ছি। অনেকদিন পরে লাচ্ছি। ভালো? ভালো। Na·song jawarang Dhaka Chattogram highway use ka·no ia restaurant-o dikdiksa neng·takna man·a. Kumillani ja·man Fenini skang i·gipa restaurant, jawarang Khagrachari, Chattogram, Cox's Bazar-sa re·engno na·song ia restaurant-ko man·no. Restaurant-ni bimingko minga Kabab Express. Chingaba first time ini saloha napaming han·tam chaka napa ong·a, chingaban ja·mande nikenga, ga·sua ning·achaba lake tarimuna doninga. Waljok ina ganda na·songna namemuna mesoketna man·jangjok, na·songba namemuna nikjanajok. Ia nibo fuaraban tarie dona, lighting-rang dake doninga. Mande bang·a, chinga atchongna gita place man·jaming, dikdiksa chadengani ja·manha atchongna place man·a chingaban. এই যে love point-o manderang sobi di·mi. Ga·suemuna decoration on·e doninga, love tarimuna doninga, manderangba bang·a, pic di·na, video tarina innaban chadenge dongna nanga, ja·mande chinga dikdiksa chance man·a, unon pic di·a, video-de indike tarina nangjok, ia na·song nikna man·a, chadenge chadengemuna ki·sangka manderang donga, dakoban dikin video tarimuna i·bajok.